Khamnak hmuh timi le pennak chung luh ti hi ai khat maw? Khamnak hmuh ti le khamnak co ti ti. Khamnak co ti le pennak chung i luh. Ai khat bak te si khamnak a sau deuh sual hnga dik maw cu ka vun hngal lo i nihin ni pennak pennak kan ti lengmang mi Jesuh nih pennak pennak te chim lengmang mi hi biakam hlun in a rami sermon ṭhing a si. Cu biakam hlun i sermon ṭhing cu khoika dai pehtlai peng ti cun Kanaan ram i an va luh kha si. Kanaan ram i an va luh kha si caah Kanaan ram va luh kha pennak hmuh le co khin na mitthlam vun cuanter law cucaah cun nihin ah khamhnak kan co kan timi hi Bawipa nih a pennak chungah a ka khumh i a pennak chungah ka him cang ti kha si caah khamhnak ka co kan timi le Pathian pennak chung ka lut timi hi ai khat bak te si. Amah belte nihin ah hin khamhnak ka co i khamhnak ka comi hi thlarau khamhnak a si caah ka luhmi pennak zong hi thlarau pennak tu a si ti kha chim ka duhmi si. Literal kingdom vawlei i Pathian nih a derh te hnga dingmi pennak cu a phak rih lo caah khan kha pennak kha cu nihin ah cun kan lut lo nain nihin i khamhnak ka comi zong hi taksa khamhnak ka co ve rih lo bantukin thlarau khamhnak ka co caah khoika dah thlarau khamhnak ka co sin bak ah ka luh tiah cun thlarau pennak chungah ka lut colh ti kha chim ka duhmi si. John dal thum cang thum le cang nga chung i pakhatnak ah hrin ṭhan lomi paoh cu hrin ṭhan si lomi cu vancung pennak a hmu kho lai lo ti hmuh le cun cang nga nak i pennak chungah lut kho lai lo timi luh hi a dawt dawt a chang chang sin khat a niam deuhmi in a sang deuhmi sin hnihnak i a hmuh in hmuh kha a niam deuhmi sin a lut bang in a lutmi kha a lut bang a lutmi kha sin sang deuhmi si maw si lo le zei bantuk dah si? John sinah Jesuh nih a chimmi vancung pennak chung a hrin ṭhan lomi cu vancung pennak a hmu lai lo, hrin ṭhan lomi cu vancung pennak chung a lut lai lo timi hi a sullam ai khat bak te a si ti hi keimah nih ka hmuh ning a si. Cun theologian tampi zong nih an ṭhen lai ti hi keimah nih ka hmuh tawk ah khan cun an ṭhen hi ka hmu hrimhrim lo. I Laimi cheukhat balte nih hin a ṭhenmi kan va um sual dik maw cu ka hngal lo i an ṭhen sual a si siah cun an ṭhen sual bia tu si lai tiah ka zumh. Amah belte an hei lak khawh menmi cu Moses nih khan Kanaan ram kha Nebo tlang khan hei hmuh. Mah cucun a tangmi tu kha Kanaan ram an va lut. Na khoinak kha lak awk a ṭhami khi si fawn lo maka zong kha hmuh le luh ah khan lak awk a ṭha bakmi zeihmanh pehtlaihnak a ngei lomi an si. Cucaah hmuh timi le luh timi hi kanmah Lai holh zongah si kun, cun Mirang zongah si kun, cun Greek zongah si kun idea cu va pal, va ton, va te khi chim duhmi si ti kha chim ka duhmi si. Si ahcun atu i kan theih pah lengmang mi cawnpiaknak thawngṭha biachimnak online zong kan von theih pah lengmang mi pennak thawngṭha ti an ti. Mah pennak thawngṭha hi tikah hin tuahsernak lawngte kha si. Cucu a si tikah hi thawngṭha hi atu lio kan boruak vel ngaihnak chan ah hin biatak te i thiphu nunphu i an aupi mi hi aa si awk a si ko hnga maw ti hi biahal ka duhmi a si. Nihin U Thawng chim hlan ah ka van chim ta ko i pennak thawngṭha nihin i minung tam deuh nih pennak thawngṭha aupi mi hi Matthai, Mark, Luke, John kha beisan lak peng lai. Pennak thawngṭha le tuahsernak kong an chim paohpaoh ah hin Matthai, Mark, Luke, John kha an chim peng lai. Matthai, Mark, Luke, John hi uk 60 le uk ruk kan ngeihmi Bible caah fian a har bakmi a si. A fawinak in Lai lei le bang Bible ca thei huaha lomi nih cun Matthai, Mark, Luke, John hi chimnak in chim lo ṭha deuh. Khi nan vun chim bak ah hin zakhat ah 50 kan tlau ti kha understood fian ding bak si. Matthai, Mark, Luke, John cu tukmi cauk a si. Asinain harai pat ti va rel lo ding kha cu ka chim duhmi si lo nain Matthai, Mark, Luke, John hi kan i lak sual peng ti kha ka chim duh bia si. Nihin vel ngeihnak chan i thawngṭha nihin velngeihnak chan i zumlotu sinah kan chim hnga dingmi cu pennak chung i kan luh khawhnak hnga ding khamhnak thawngṭha kha kan chim awk a si. Khamhnak thawngṭha an co hnu tu ah khan pennak chungah an va luh ding khi si ti kha chim ka duhmi si ti hi a tawinak tein vun leh kan duhmi si. Si ahcun pakhat biahalnak pakhat Bible ah hin vancung pennak timi le Pathian pennak ti um. Si. Hi hi ta ai khat maw khat lo dah? Fakpi na vun kheu a si ahcun ai dannak zong um i ai khahnak zong um. Asinain Matthai, Mark, Luke, John na zoh si ahcun a thlen khan a hman lengmang i a fawinak in lak ahcun vancung pennak le Pathian pennak hi a tlangpi in ai khat ti i pom hi zapi caah cun a ṭha bik a si ti kha chim ka duhmi si.